Вирд бохуш дерг, иза даиманна оккху хенан чохь Дела хьахор, царна бийр болуш, тӀелаьцна лелош болчу балхах, оцунах вирд олу. Оцунах вирд олу. Цхьа къамел кхачам бу. Вирда цуьнан чӀагӀо юьйцуш, цхьа къамел кхачам бу. Пайхамар къамел ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслим хьадис ду иза. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен вирдах, хьизбах, хьизб бохуш дерг вирд ду. Хьизб олу, вирд олу, вазифат олу, тӀаккха хьайн луъург алахь, тӀаккха шен хьизбах, хьизба оцу маьӀнина ду иза, иза даиман ахь лелош, тӀелаьцна лелош болу болх а олуш ду. Вижина висина волуш волу стаг. Я дицделла, вижина висина волуш волу стаг, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и болх делкъаха хилла доькхуш бойла цо и болх, шен хенан чохь бинчунах тера хир бу цунна иза. ТӀаккха оцо гойтуш ду, даиманна тӀелаьцна лелош цхьа белхаш хилли. ТӀаккха доькхуш дина а де ахь бохуш дерг а, хьоьга ма бита боху цо тӀаккха. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀезиг елахь, даиманна йолуш йолу Ӏамал Далла дукхах еза, наггахь еш йолчу дуккха а йолчу Ӏамалал. Цундела вирд, иза истилахь Ӏилмангахьа, эвлаяийн дегнашна Дала дина совгӀаташ ду аьлла. Ацарна хӀара болх тӀебилла, хӀокхарна аса болх тӀебилла, ацарна и болх тӀебилла. ХӀунда аьлча пайхамар уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, от востока до запада. Малхбале, малхбузе кхаччалца баш-баш мехкашкахь ду, баш-баш амалшкахь ду, баш-баш, тӀаккха, меттанашкахь ду. Окху къаманийн лелош дерг окху къаманийн ца лелало, хӀокхарна дика йолуш дерг хӀокхаьрга ца лелало. Цундела пайхамар уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана меттехь тесна ца дуьтуш, массо а метте эвлаяаш дӀа а бахийтина Дала, оцу эвлаяашна, оцу хӀора къаьмнашна дахьалур долуш долу хӀуманна царна и нах Дела хьахор царна хьабахьаш бу-кх доцца аьлча. И ду кхечу мехкашкахь хуьлийла теша хаьттича, малхбале, малхбузе кхаччалц дукхах йолуш йолу бусалба пачхьалкхашкахь вай хилла, Дела возалора дӀакхаьчначу меттехь вайна хьагина долуш йолу меттиг. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уммат дерриге а, тӀаккха шариӀат чохь, тӀарикъат чохь долуш. ШариӀат шен мазхӀаб лардеш, мазхӀаб лардеш болуш цхьаъ, Ӏакъидатехьа я ашӀари, матуриди, тӀаккха я ахӀлул хьадис, муьлххачу агӀор, цхьана агӀор, цхьана некъа тӀехьа болуш, устаз а волуш, зерат буьйсанаш йолуш, Дела хьахош а болуш, зикран вовшах бетталуш а болуш, вирд долуш, инзаре, инзаре, инзаре къахьоьгуш. ТӀаккха дукха нах бу-кх. Хьо муьлххачу метте хьо дӀавоьдахь, бен а дац, хьалха Марокко а гӀо, Алжир а гӀо, Египте а гӀо, Сири а гӀо, хьайн луъучу метте дӀагӀо, хьо дӀакхаьчначу меттехьа болх болуш бу хьуна. Макка-Мадинатехь тӀехьа зерат буьйсанаш ларъеш, оцу тайпана къахьоьгуш нах бу-кх.